Alhamdulillah pada pagi hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kegiatan yang semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu kita berusaha belajar atau mendengar tentang kisah-kisah wanita-wanita salehah yang dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim ya. Tentu di antara faedah kita mempelajari terutama khususnya kepada ibu-ibu. Tatkala -ibu. mempelajari sirah sejarah wanita-wanita salehah tersebut, dua manfaat besar. Yang pertama, memotivasi kita untuk bisa meniru mereka ya. Untuk seperti mereka mungkin sulit atau bahkan mustahil, tetapi meniru-niru mereka, bertasyabbuh dengan mereka, dengan orang-orang saleh tersebut. Telah ada contoh nyata di alam semesta ini wanita-wanita soleh yang luar biasa, ya bukan khayalan tapi pernah ada. Maka ini memotivasi kita untuk bisa berusaha beramal soleh semaksimal mungkin. Ini faedah yang pertama. Faedah yang kedua agar kita tahu diri jauh daripada penyakit ujuk dan bangga ya, karena seseorang terkadang tatkala dia beramal soleh dia merasa dirinya hebat, tapi tatkala dia membaca bagaimana sirah para ulama apalagi sirah para sahabat terlebih lagi sirah para nabi ya atau wanita-wanita salihat seperti yang akan kita ceritakan maka akan membuat dirinya merasa rendah ya Nabi SAW bersabda Kamulah la minar rijal kathir yang sempurna dari kalangan lelaki banyak walam yakmul minan nisa ila maryam bintu imran adapun yang sempurna dari kalangan wanita cuma maryam bintu imran Wa Asiah imratu Firaun Asiah istrinya Firaun wa fadlu Aisyah 'ala an-nisa' ka fadli farid 'ala sa'iri ta'am dan keutamaan Aisyah dibandingkan wanita-wanita yang lain seperti keutamaan makanan sarid dibandingkan makanan-makanan yang lain Hadis ini bercerita bahwasanya eh, yang mencapai kesempurnaan dari kan laki banyak apa yang dimaksud dengan kesempurnaan di sini maksudnya sifat-sifat manusia yang merupakan tempat pujian seperti keberanian, kecerdasan, kepemimpinan, e, kemudian akhlak yang mulia, kesabaran yang luar biasa, ya, ketegaran, ya, kemudian e, apa namanya e, kekuatan dan yang lainnya. Ya, ini hal-hal yang manusia dipuji. Ya. Dan banyak lelaki yang mencapai e, kesempurnaan tersebut. Oleh kerana di antaranya Allah tidak mengutus para anbiya kecuali dari kalangan lelaki. Wa ma min illa rijalan nuhi ilaihim. Dan kami tidak mengutus sebelum engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali para lelaki. Yang menjadi para nabi adalah para lelaki, para anbiya, para mursalin hanyalah dari kaum lelaki. Ya. E, namun di sana ada segelintir wanita yang mencapai kesempurnaan. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al Bukhari al-imam Muslim ini Nabi menyebutkan dua wanita yang telah mencapai kesempurnaan yaitu uh, Asiyah istri Firaun kemudian Maryam binti Imran ibunya Nabi Musa alaihi salam inilah dua wanita yang telah mencapai kesempurnaan bahkan kisah mereka berdua disebutkan dalam Al-Qur'anul al Karim ya Saking begitunya sempurnanya dua wanita ini yaitu Maryam binti Imran dan Asia Umratu Firaun sampai sebagian ulama mengatakan bahwasanya mereka berdua adalah nabiyah. Adalah nabi perempuan. Ya ada sebagian ulama dan ini pendapat yang salah ya berpendapat bahwasanya bisa ada nabi dari kalangan wanita, bisa ada nabi dari kalangan wanita ya. Mereka berdalil dengan dalil-dalil mereka seperti contohnya tentang Maryam bintu Imran di mana didatangi oleh Malaikat Jibril kemudian Malaikat Jibril berbicara dengan Maryam sebagaimana disebutkan dalam surat Maryam di antaranya ya innama ana rasulur rabbiki li ahabalaki gulaman zakiya. wahai Maryam sungguhnya aku hanyalah utusan Tuhanmu untuk memberi ya anugerah kepada engkau dari Allah Subhanahu wa taala kau akan memiliki seorang anak yang suci nah perbincangan Jibril sebagai statusnya sebagai malaikat pembawa wahyu kepada Maryam dianggap bahwasanya Maryam adalah seorang nabi. Maryam adalah seorang nabi, nabiyah, nabi perempuan. Ya, nabi perempuan. Namun ini dibantu oleh jumhur ulama bahwasanya tidak semua yang bertemu dengan Jibril lantas kemudian menjadi nabi. Jika pembicaraan tersebut bukan wahyu, kapan seorang dikatakan nabi jika ada wahyu berupa syariat yang diturunkan kepada Uh, orang tersebut. Adapun Jibril alaihissalam ketika berbicara kepada Maryam bukan sedang menyampaikan syariat, tetapi sedang memberi kabar bahawasanya Maryam akan mengandung seorang anak yang mulia. Oleh karenanya pembicaraan Jibril kepada alaihissalam kepada Maryam bukanlah wahyu sehingga menjadikan dia seorang seorang nabi, tetapi menunjukkan dia seorang wanita yang sangat solehah. Intinya yang dimaksud dengan sempurna di sini bukanlah sempurna menjadi nabi, tapi sempurna pada hal-hal yang sifat manusiawi yang itu merupakan tempat ujian seperti kesabaran, ketegaran, kesempurnaan dalam berfikir, kebijakan dalam mengambil tindakan, ya, keberanian dan yang lainnya. Ya, sifat-sifat seperti ini kebanyakan tidak dimiliki oleh wanita yang kita tahu wanita kebanyakan adalah mendahulukan perasaannya daripada nalarnya yang Nabi saw mensifati mereka dengan nak kesuati aklin wadinin. Bosnya wanita kurang agamanya dan kurang akalnya. Kurang agamanya, tatkala dia haid dia tidak bisa beribadah, tidak bisa solat. Kurang akalnya karena mendahulukan perasaannya daripada nalarnya, sehingga emosionalnya lebih cepat bergerak, ya daripada nalarnya. Makanya Nabi saw mensifati mereka dengan kawarir, yaitu kaca-kaca yang mudah, botol-botol atau kaca-kaca yang mudah untuk pecah karena tidak stabilnya mereka ya. Makanya dalam banyak syarat seperti Nabi saw ya tidak menganjurkan wanita untuk ziarah kubur ya tidak dianjurkan untuk ziarah kubur di antara hikmah disimak oleh para ulama karena wanita kalau ziarah kubur dia tidak bisa menahan emosionalnya ya tidak bisa menahan perasaannya sehingga kemudian akhirnya terkadang mengucapkan kata-kata di kuburan yang menunjukkan tidak ridho dengan takdir Allah subhanahu wa taala misalnya dia kunjungi anaknya sudah meninggal maka dia pun akan menangis-nangis meraung-raung atau kenapa kau pergi meninggalkan aku kenapa ya Allah engkau manggil mencabut nyawa anakku dan dikhawatirkan demikian dan kita tahu wanita lemah dalam dalam hal ini oleh karena juga disebutkan dalam hadis nanti tatkala dajjal muncul ya di akhir zaman maka ibu-ibu banyak yang keluar kemudian ikut dajjal ya kenapa mungkin zaman itu ada medsos mereka lihat uh oh, ini dajjal luar biasa sakti dan akhirnya mereka ikut apa ikut dajjal karena mereka mendahulukan perasaan daripada nalar sehingga nabi menyuruh para lelaki di akhir zaman untuk mengikat ya ibu-ibu ya ibu mereka sehingga ada seorang laki mengikut ibunya mengikat adik perempuannya mengikat istrinya mengikat kakaknya supaya tidak keluar bertemu dengan dajjal kenapa karena mereka perasaan mereka tidak stabil ya karenanya yang mencapai derajat sempurna dari kalangan para wanita tidak banyak bahkan seakan-akan hadis ini memberikan hanya batasan cuma dua Min al umami sabiqah dari umat-umat terdahulu yang mencapai kesempurnaan cuma dua perempuan. Siapa? Maryam bintu Imran sama siapa? Asiyah bintu Muzahim. Kemudian Nabi mengatafkan atau menggandengkan penyebutan Aisyah radhiyallahu taala anha dengan pujian tersendiri di mana Nabi mengatakan wa fadlu Aisyah ala nisa ka fadli ala sa'ir taam dan keutamaan Aisyah dibandingkan wanita-wanita yang lain Ya seperti keutamaan makanan sarid dibandingkan seluruh makanan. Sarit itu adalah makanan yang potongan-potongan. Tapi uh, saya ulangi, sarit adalah makanan yang merupakan uh, dibuat dari potongan-potongan roti, ya, ya. kemudian dicampur dengan kuah daging sehingga enak dimakan, mudah dikunyah dan mudah untuk dilumat oleh lambung dan segera menimbulkan kekuatan sehingga orang-orang lebih suka makanan sarid dibandingkan makanan yang lain. Ini contoh makanan yang mungkin terlezat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak seperti sekarang makanan bermacam-macam ya. Ada nasi mandi, nasi kebuli ya. Nasi kuzi, nasi kapsa ya. Nasi hashi banyak sekali. Antum enggak pernah makan jangan-jangan. <laughs> Kita ada nasi rawon, nasi apa? Nasi kucing, masya Allah <laughs> banyak. Jadi intinya zaman dahulu makanan tidak se sezaman sekarang sehingga Nabi mencontohkan sarit sarit makanan biasa. Kalau untuk zaman kita mungkin makanan biasa cuma potongan-potongan roti dicampur dengan marak dicampur dengan apa kuah kaldu kambing ya sudah itu biasa aja ya. Ya, tapi itu makanan terlezat di zaman tersebut, karena mengumpulkan berbagai macam keutamaan, di antaranya dia lezat, kemudian di antaranya mudah untuk dimakan, kemudian mudah untuk dilumat, dan segera bisa disantap karena rotinya sudah lembut, dagingnya lembut. Ya, berbeda kalau kita misalnya makan roti Afghanistan, kalau di Saudi ada namanya roti tamis besar, ya mungkin dipotong dulu, di kunyahnya agak lama. Ya, apalagi kalau kita makan roti-roti roti yang alot, misalnya. agak lama tapi itu mudah kemudian mudah dicerna sehingga mudah menimbulkan kekuatan inilah kenapa Nabi memuji Aisyah dibandingkan wanita lain karena dia seperti sarid ya, makanan terbaik tatkala itu dibandingkan dengan makanan-makanan yang lain kata para ulama karena Aisyah memiliki banyak keutamaan di antaranya Nabi apa namanya enjoy dengan Aisyah kalau bicara bicaranya enak didengar ya kemudian pandai melayani Nabi sallallahu alaihi wasallam dan intinya menyenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibarat kalau makanan makanan enak lezat enak dimakan mudah dicerna ya dan lain-lain. Baik, -lain. dalam sebagian riwayat ada tambahan tapi bukan riwayat Bukhari dan Muslim ya. Ya, riwayat dalam al musnad ya, dan yang lainnya ya. Eh, ada tambahan di mana Nabi saw bersabda, walam yakmul mina nisa illa arba dan tidak sempurna dari kalangan para wanita kecuali empat orang. Ada tambahan. Kalau tadi cuma dua, Asia sama Maryam. Dalam riwayat yang lain, ya, dengan lafal kecuali empat orang tambahan Khadijah bintu Khuwailid dan Fatimah bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tambahan ini tambahan Khadijah radhiyallahu anha dan Fatimah radhiyallahu taala anha ini diperselisihkan oleh para ulama, sebenarnya mengatakan tambahan tersebut syadzah ya karena perawinya menyelisih ashab Syu'bah. Sebenarnya mengatakan riwayatnya diterima karena datang dalam riwayat yang lain, dia juga menyebutkan dua wanita ini Khadijah radhiyallahu taala anha dan uh, uh, Fatimah saya sendiri tidak sempat untuk mengecek ya sejauh mana uh, keabsahan tambahan tersebut wallah alam bisa tetapi kita akan menyebutkan empat wanita ini ditambah dengan Aisyah radhiyallahu taala anha yang seharusnya masing-masing dari wanita ini memerlukan satu muhadharah tersendiri satu kajian tersendiri Maryam kisahnya panjang ya saya sudah di dua kali kajian tentang Maryam belum selesai ya Kemudian Khadijah juga kisahnya panjang. Kemudian Asiyah bintu Muzahim istri Firaun ini yang mungkin kisahnya pendek karena tidak sampai kepada kita ceritanya kecuali sedikit dan kebanyakannya datang dari kabar Israiliyat. Fatimah juga butuh cerita yang panjang, apalagi Aisyah radhiyallahu taala anha butuh cerita yang panjang. Tetapi pada kesempatan kali ini kita hanya menyinggung sedikit-sedikit tentang mereka Semoga ibu-ibu bisa meniru mereka ya. Semoga ibu bisa meniru meniru mereka ya. Dan biasanya bapak-bapak senang dengan kajian seperti ini ya. Cerita tentang Khadijah, sabar ya. Masya Allah enggak pernah ngomel-ngomel sama suami. <laughs> Sampai ada yang bilang sama saya, Ustadz bikin kajian tentang Khadijah, Ustadz Paling tidak istri kami berubah meskipun cuma seminggu terus balik modal kembali. <laughs> seminggu jadi Khadijah, besoknya jadi Juminten kembali. Tayib. Uh, pertama adalah siapa Maryam bintu Imran. Allah Subhanahu wa taala muji Maryam bintu Imran berkaitan dengan bagaimana dia memiliki sifat iffah menjaga dirinya ya. Wa Maryam binata Imran allati ahsanat farjaha fa fihi min ruhina wa saddaqat bi rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Allah sebutkan beberapa sifat sempurna di sini kata Allah dan Maryam bintu Imran. Ya. Allati ahsanat farjaha yang menjaga kemaluannya. Kenapa? Karena Maryam ini dituduh sama orang Yahudi berzina dengan seorang nama Yusuf An-Najjar. Ya. Lahirlah Isa. Isa adalah anak anak zina, ya. Maka Allah sifati bahwasanya Maryam allati ahsanat farjaha yang benar-benar menjaga kemaluannya, ya. Dan Allah mengatakan fa fakhna fihi min ruhina. Kami tiupkan ruh ya Nabi Isa ke dalam Uh, rahimnya ya wa nafakhna fihi min ruhin wa saddaqat wa saddaqat bi kalimati rabbiha dan dia membenarkan firman-firman Allah Subhanahu wa taala artinya dia membenarkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala wa kanat min qanitin dan terakhir dia adalah orang yang sangat rajin beribadah ini tiga sifat yang dimiliki Maryam yang Allah sebutkan dalam ayat ini pertama menjaga iffah menjaga harga dirinya menjaga kemaluannya yang kedua membenarkan berita-berita dari Allah Subhanahu wa taala, berita dari Jibril alaihi salam yang menyampaikan berita kepadanya dan yang ketiga qanitat minal qanitin itu sangat taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sederhana kisah Maryam binti Imran ini. Jadi Maryam binti Imran ini adalah anak dari Imran. Imran adalah seorang kalau kita katakan adalah di zaman tersebut adalah pemimpin dari para rahib tatkala itu alimnya para ulama. Ya, sehingga ulama-ulama yang ada di situ adalah muridnya Imran. Namun dia sudah meninggal dunia. Sudah meninggal dunia kemudian istrinya melahirkan Maryam. Ketika istrinya melahirkan Maryam, maka murid-muridnya para pendeta berebut-rebutan untuk memelihara Maryam, ya. Makanya Allah mengatakan, "Wa ma kunta ladaihim id yulquna aklamahum ayyuhum yakfulu Maryam." Wa ma kunta ladaihim id yahtasimun kau tidak hadir di hadapan mereka wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala para pendeta-pendeta tersebut rebut-rebutan siapa yang lebih utama untuk mengayomi Maryam mereka rebut-rebutan karena ingin mengayomi anaknya ustaz gampangnya demikian ini anak kiai ya anak kiai kita semua semuanya menghormati kiai tersebut punya putri rebut-rebutan mereka untuk mengayomi putri tersebut sampai id yaktasimun mereka bertengkar mereka bertengkar para pendeta-pendeta tersebut ingin Uh, mengayomi Maryam akhirnya tidak ada jalan lain tatkala timbul pertengkaran kecuali qura'ah dengan diundi ayyuhum ya idyul idyil kuna aklamahum tatkala mereka melempar pena-pena mereka ini ada khilaf di kalangan para ulama bagaimana cara mereka melakukan qura'ah bagaimana cara mereka mengundi ya ada yang mengatakan maksudnya dengan pena ya ada yang mengatakan dengan tongkat ya qalam situ maksudnya tongkat ada yang mengatakan dilemparkan di sungai nanti tongkatnya yang keluar itulah yang ee, mengayomi Maryam wallah alam bisawab tidak tahu bagaimana caranya intinya akhirnya yang menang Qur'an yang menang undian tersebut adalah Zakaria wa kaffalaha Zakaria Zakaria ini ya Zakaria ini adalah hubungan keluarga dengan dengan Maryam istrinya ada yang mengatakan istrinya adalah saudarinya Maryam ada yang mengatakan istrinya Zakaria lebih bibinya Maryam. Sebab dalam merajihkan bahwasanya istrinya Zakaria adalah kakak perempuannya Maryam. Kenapa dalam hadis disebutkan waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Nabi Isa dan Yahya ya? Maka dikatakan hum abnaul khalah yaitu Isa dan Yahya sepupuan. Isa dan Yahya apa? Sepupuan. Berarti Maryam ibunya Isa kemudian ibunya Yahya istrinya Zaka, Zakaria. Yahya bin Zakaria. Berarti kalau ibunya Yahya adalah bibiknya Isa, berarti ibunya Yahya adalah saudarinya Maryam. Paham atau tidak? Mau digambar pakaian? Hmm. Intinya ada khilaf dengan para ulama. Apakah saya ulangi khilaf dengan para ulama? Apakah istrinya Zakaria ini adalah bibiknya Maryam, saudarinya ibunya Maryam, ataukah istrinya Zakaria adalah kakaknya Maryam kakaknya Maryam yang dirojikan dalam hadis bahwasanya ini adalah saudarinya Maryam karena Nabi Yahya dan Nabi Isa alaihi wasallam adalah abnaul khalat yaitu adalah sepupuan ibunya Yahya adalah bibinya Isa ibunya Isa adalah bibinya siapa Yahya wallahu alam bisawab intinya Zakaria adalah kerabat kepada Maryam bil musaharah karena pernikahan apakah sebagai suami bibinya atau sebagai suami kakaknya Maryam maka Allah sebutkan wa Zakaria maka di rawat oleh Zakaria maka dibuatlah tempat khusus ya disebut dengan mihrab mihrab maksudnya bukan mihrab seperti masjid sekarang mihrab adalah tempat khusus untuk beribadah bukan seperti istilah mihrab di zaman kita ya Maka kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba wajada 'indaha rizqa. Maka Maryam sibuk beribadah. Dia telah di telah dijanjikan untuk berkhidmah kepada Baitul Maqdis ya. Ya. Tentu kisahnya panjang sebelumnya itu saya lewat aja. Intinya dia beribadah di Baitul Maqdis akhirnya uh, Zakaria yang membawakan makanan bagi Maryam. Bawa makanan kalau sudah habis dibawa lagi oleh Zakaria alaihi Sampai akhirnya satu hari Zakaria kaget Dia mau bawa makanan, makanan sudah ada di tempatnya Maryam Yang menakjubkan makanan tersebut juga Makanan yang tidak pada biasanya Ada buah-buahan yang ada di kamarnya Maryam Atau tempat ibadahnya Maryam Mihrabnya Maryam Yang buah tersebut hanya tumbuh di musim panas Tetapi ada di musim dingin atau sebaliknya buah buah tersebut tidak tumbuh kecuali di musim dingin ternyata di musim panas ada di kamarnya Maryam makanya Zakaria bertanya anna laki dari mana kau dapatkan rezeki ini pertama aneh rezeki tersebut tiba-tiba datang yang kedua jenis rezeki tersebut juga adalah jenis yang tidak pada zamannya qalat huwa min indillah innallaha yarzuku hisab ini adalah dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah memberi rezeki kepada yang Allah kehendaki tanpa perhitungan. Intinya Allah menguji Maryam setelah itu, ya, sebagaimana Allah sebutkan dalam surat surat Maryam, ya. Wa fil kitabi Maryama idzin tabadat min ahliha makanan ee, syarqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya. Allah mengatakan sebutkan sebutkanlah wahai Muhammad tentang kisah Maryam tatkala dia menjauh ke arah timur ya untuk beribadah kepada Allah kemudian dia mengambil hijab agar orang tidak mudah masuk ketemu dengan dia dia konsen ya untuk bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba Allah uji Allah kirim Jibril alaihi salam fatamathala laha ini menunjukkan bagaimana sifat ifahnya Maryam ya Allah mengirim Jibril di tempat yang dan Jibril tatkala itu fatamat sawia dalam bentuk seorang laki yang sempurna, itu sangat tampan. Sangat tampan ketemu Maryam tidak ada orang tiba-tiba masuk. Dan ini godaan bagi apa? Maryam, ya. Makanya Maryam menyangka Jibril lelaki ini ingin menggodanya. Maka langsung dia berkata, "Inni a'udzu minka in kunta Aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari engkau wahai sang pemuda, kalau memang kau bertakwa tinggalkan aku. luar biasa Mariam. Ya. Maksudnya lihat ujian ya. Ini lelaki tampan, bukan lelaki bahlul kemudian hidung pesek sana pesin enggak ini. Tampan. Kemudian di tempat yang tersembunyi enggak ada yang tahu. Kemudian cuma berdua saja dan ini puncak-puncak ujian. Kita tahu fitnah lelaki laki adalah wanita, fitnah wanita juga adalah lelaki. Ini ujian yang sangat yang sangat berat. Dan Makanya ya Allah sebutkan tentang kisah Yusuf AS dengan Zulekha, ujian yang sangat berat. Nabi SAW juga sebutkan uh, tentang tujuh golongan yang Allah naungi pada hari kiamat. Di antaranya kata Nabi SAW, ini semua amalan hebat, tujuh amalan tersebut, semua amalan luar biasa. Sampai ada yang mengatakan amalan yang terberat di antara tujuh tersebut adalah yang nomor lima. Ya, yaitu tatkala Nabi mengatakan rajulun da'tum ra'atun da'tum mansibin wa jamalin Faqala inni akhafullah. Seorang lelaki dirayu oleh seorang wanita yang cantik dan kaya raya. Bukan cantik miskin. Bukan kaya raya jelek, enggak. Tersempurna berkumpul dua kesempurnaan. Dari sisi fisik cantik, dari sisi harta kaya, kaya raya. Apalagi yang kurang. Maka dia berkata ini akhafullah. Saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti ya, akhi. Antum saya rasa tidak pernah diuji dengan begitu. Mana ada cewek cantik kaya raya naksir antum? Mana ada? gak ada. <tuk> <tuk> kalau ada mungkin setengah cantik atau setengah kaya atau miskin pingin duit antum ya macam-macam ya. Tapi kalau cantik kaya raya naksir antum muji, telpon telpon WhatsApp terus wah itu enggak ada saya rasa. <tuk> kalau model-model antum ya, <tuk> jangan tersinggung ya. <tuk> saya bilang ini orang hebat ya. Tetapi di ujian, -ujian tersebut Ujian itu sangat benar-benar merupakan ujian jika terkumpul beberapa hal. Yang pertama tidak ada yang lihat. Yang kedua, ya sarana sangat mudah. Yang ketiga sangat menarik. Ini tiga, tiga. Kalau terkumpul pada diri antum, ketahuilah antum sedang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama tadi apa? Apa? Tidak ada yang lihat. Yang kedua, apa? sangat mudah, tidak ada halangan ya. Tidak ada halangan. Tidak ada yang menghalang-halangi ya. Istri pun tidak tahu ya. Enggak ada yang tahu ya. Yang ketiga apa? Sangat menarik. Kalau enggak menarik kita saya enggak tergoda. Enggak, enggak menarik. Ini menarik, cantik kayak raya apalagi yang kurang. Tapi dia berkata ini akhafullah. Aku takut kepada Allah. Kenapa Nabi cerita seperti itu? agar kita ingat bahwasanya fitnah wanita, fitnah berdua-duaan dengan lawan jenis ini bukan gampang. Ini fitnah luar biasa. Terlalu banyak orang terjerumus di dalamnya baik orang-orang awam -orang, pun orang-orang saleh. Nabi bikin contoh lagi tentang tiga orang yang masuk dalam gua kemudian ada batu menutup gua. mereka tidak bisa keluar. Di antara orang tersebut ada satu berbakti kepada orang tuanya, ada yang satu karena dia amanah menunaikan hak gaji pegawainya. Di antaranya ada yang mengatakan inilah yang menyebabkan pintu gua akhirnya terbuka gara-gara orang ini. Yaitu yang dia bercerita bahwasanya Allah saya dulu memiliki salah seorang sepupu yang sangat saya cintai wanita tersebut. Ya kalau ada wanita di dunia ini cinta kepada seorang laki cintanya paling besar itulah saya saya paling cinta kepada wanita tersebut. Kalau laki cinta kepada seorang wanita paling besar maka saya lah orangnya saya sangat cinta kepada wanita tersebut. Artinya laki-laki ini dia mengejar-ngejar wanita tersebut. Ini pujaannya, ini cita-citanya. Tapi wanita tersebut selalu nalak, nggak mau, nggak mau, nggak mau, nggak mau. Bayangkan gimana berusaha dikejar-kejar, lari terus, lari terus, lari terus. Tapi dia tidak pernah putus asa untuk terus apa? Mengejar. Sampai akhirnya suatu hari dia pun terjebak dengan hutang atau ke kemiskinan atau yang lainnya sehingga dia harus pinjam uang sama saya. Maka saya pun kasih emas kepada dia dengan syarat dia harus menyerahkan harga dirinya, menyerahkan mahkotanya kepadaku. Akhirnya uang tersebut karena butuh akhirnya dia serahkan. Sampai ketika aku sudah berada di antara kedua keempat cabangnya tinggal di Gauli, ya tinggal di Gauli sudah ini wanita cita-cita atau bukan? Cita-cita, impian, cita-cita, mungkin ngigo juga. Se Konya semua ini wanita yang paling saya kejar-kejar. Tiba-tiba tinggal di Gauli dia berkata, ittaqillah bertakwalah kepada Allah. Maka saya pun tinggalkan wanita tersebut ini luar biasa. Luar biasa dari siapa? Luar biasa dari bukan cuma tiga tadi saya bilang bukan cuma sangat apa menarik kemudian tidak ada yang lihat kemudian tidak ada halangan yang keempat dia sudah bersyahwat ini, ini susah orang kalau sudah bersyahwat setengah akalnya sudah pergi kata orang bukan setengah kadang hilang semua akalnya ya yang dia pikir bagaimana bisa melampiaskan apa syahwatnya maka orang kalau sudah bersyahwat dia tidak peduli dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak peduli dengan istrinya, tidak peduli dengan anaknya yang penting dia melampiaskan apa syahwatnya. Tapi orang ini kemudian bilang "Ittaqillah bertakwalah kepada Allah ditinggalkan." Ditinggalkan. Ini ujian. Hebat dan inilah ujian yang dihadapi oleh Maryam binti Imran. Bersendirian datang laki tampan bukan laki sembarangan. Maka Maryam Bukan cuma menghindar, bahkan dia nasihati itu lelaki. Ternyata Jibril alaihissalam dia mengatakan, ya ini Allahu bi rohmani mingka Aku berlindung kepada Allah. Maria berlindung kepada Allah. Dia tidak beda dengan apa imannya. Kita enggak tahu. Ya. Seorang beda dengan imannya. Awalnya kuat imannya, tahu-tahu bablas. Kita enggak tahu. Makanya uh, Nabi Yusuf juga waktu di digoda dia berlindung kepada Allah subhanahu wa taala. Ya berlindung, tidak merasa pede dengan apa yang iman yang dia miliki. Bahkan Nabi Yusuf berdoa, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihin. Kalau kau tidak palingkan aku dari godaan mereka, aku condong kepada mereka wahai wahai Allah Subhanahu wa taala. Jadi Maryam melakukan dua hal, yang pertama dia berlindung a'udzu birrahman Minka aku berlindung kepada Allah dari engkau kemudian dia ingatkan in kunta kalau kau bertakwa tinggalkan aku. Jadi ikhwan kalau ada atau ibu-ibu kalau ada ikhwan ngawur lagi naksir ibu-ibu, kemudian kirim apa? Kirim pertanyaan, apa bukan kirim pertanyaan apa? Kirim rayuan-rayuan gombal ya. Ibu bilang, "A'udzu birrahmani Ya. Bertakwalah kepada Allah. Kemudian blokir ya. Selesai. Ya. Bapak, Bapak, juga demikian. Kalau ada ahwat goda-goda tidak lewat jalur yang resmi, kemudian tiba-tiba ganggu-ganggu, kirim foto-foto yang enggak-enggak, maka bilang auzu birrahmani minki ya, aku berlindung kepada Allah dari engkau ya. Fattaqillah, bertakwalah kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian blokir ya. Jangan enggak diblokir ya. Blokir ya. Foto-foto yang dia kirim hapus, jangan disimpan. Karena kalau disimpan khawatir muraja malam-malam ya. Kapan murajaahnya? Kalau lagi diomelin istri, murajaah menghilangkan apa melampiaskan apa kesedihan lihat gambar-gambar wanita yang tidak halal bagi seorang intinya akhirnya Maryam menjaga dirinya akhirnya Jibril mengatakan saya adalah utusan Allah Subhanahu wa taala ini ujian yang dilewati oleh Maryam yang menunjukkan dia adalah wanita yang benar-benar menjaga dirinya tidak mau kontak dengan lelaki manapun yang bukan mahramnya yang tidak halal baginya Maryam tidak mengatakan, oh ya silakan duduk dulu ada apa, mas? Mas dari mana, mas? Masya Allah masih, enggak ada. Allah berrahmat langsung berlindung. Kita enggak tahu di awal-awal mungkin, ya kita kuat di tengah jalan, bisa jadi namanya syaitan tahu-tahu melemparkan suatu akhirnya kita jatuh cinta kepada suami orang misalnya, atau kita jatuh cinta kepada istri orang. Allah ya syaitan yang melemparkan tersebut dalam hati seorang. La lahum fil ard Sungguh kata iblis aku benar-benar akan menghiasi bagi mereka. Setan bisa menghias. Ya, setan bisa menghias sehingga seorang jatuh cinta pada hal yang haram. Maka inilah menunjukkan kesempurnaan Maryam dari sisi dia benar-benar menjaga dirinya. Di sisi yang kedua Maryam diuji dengan ujian yang berat yaitu mengandung tanpa suami, mengandung tanpa suami. Makanya ketika dia mau melahirkan dia berkata ya laitani mitu qabla hadza wa kuntu nasian mansia. Seandainya saya meninggal sebelum saya hamil ya, maka saya menjadi orang yang terlupakan itu lebih baik. Kenapa Maryam khawatir? Kalau dia hamil melahirkan dia tidak bisa menghadapi ujian tersebut. Apa kata dunia? Bayangkan, orang-orang akan bilang Eh Maryam, kirain anti wanita soleha, sok-sok pergi jauh-jauh bikin mihrab beribadah, ternyata simpan laki-laki di sana. Bayangkan apa kata dunia. Berat. Selama ini dialah wanita terbaik di zamannya, semua orang memujinya. Tiba-tiba datang perut mengandung, hamil. Mau jawab pakai hujah apapun tidak bermanfaat. Mau bilang ini ini anu enggak enggak mungkin orang tidak mungkin percaya kecuali kau pasti digauli oleh seorang lelaki. Enggak mungkin tiba-tiba punya anak. Sekarang Maria mau mau jelas sepakai dalil apa? Saya suci, saya enggak mungkin. Makanya lebih utama dia diam biar Nabi Isa yang ngomong. Ngomong percuma, orang tidak akan membenarkan, ya. Dan itu ujian yang sangat berat bagi bagi Maryam. Maka kemudian tatkala dia mau melahirkan, fa aja al makhadhu ila jidhin nakhlati qalat ya laitani mitu qabla wa kuntu nasiyan mansiya. Maka makhad makhad itu adalah gerakan-gerakan seperti wal autabu tumakhat yaitu susu yang digerak-gerakkan tumakhat maksudnya Isa alaihissalam dalam perut itu sudah bergerak-gerak mau melahirkan sudah goyang-goyang dalam perut ibunya maka berkumpul pada Maryam beberapa kesedihan pertama rasa sakit yang dia alami karena ingin melahirkan yang kedua rasa haus yang luar biasa rasa lapar yang luar biasa rasa khawatir yang luar biasa kalau anak ini, ini lahir apa yang harus saya katakan kepada orang-orang kesedihan yang bertumpuk-tumpuk berkumpul pada Maryam tapi Maryam pun sabar akhirnya Allah berikan jalan keluar ya kata Allah Subhanahu wa taala ya apa fanada min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jidhi an-nakhlati tusaqit alayki rutuban janiya fakuli washrabi wa qurri aynan fa imma tarayna min al ahad min al bashari ahadan fa quli inni nadzartu lir rahmani sauman falan ukallimal yawma insiya maka tiba-tiba ada suara dari bawah berbicara dengan Maryam apakah itu malaikat apakah itu Allah subhanahu wa ta'ala ataukah Isa bin Maryam yang berbicara sehingga dia tahu anaknya bakalan bisa berbicara dia mengatakan wahai ibunda anda usah khawatir ya Allah telah mengalirkan sungai kecil bagimu untuk menghilangkan rasa hausmu adapun rasa laparmu maka goyangkanlah ya akar pangkal korma maka itu sakit alaihi rotoban jania maka korma korma akan turun. Bisa kau, bisa kau makan dan jangan bicara sama siapapun. Akhirnya Maryam pun melakukan apa yang dijalankan maka akhirnya lahirlah Nabi Isa dan akhirnya menjadi seorang anak yang sangat soleh bahkan menjadi nabi saking solehnya maka sebagian orang menuhankannya sebagian orang menuhankannya bukan bahkan sebagian kecil bahkan miliaran orang menuhankan siapa nabi nabi Isa tapi enggak usah heran yang menuhankan sapi saja banyak apalagi menuhankan nabi nabi Isa sapi yang harganya cuma berapa 4,5 juta dijadikan tuhan ya bagaimana lagi dengan nabi Isa alaihi salam intinya inilah kisah ringkas tentang Maryam binti bintu Imran yang ibu-ibu para akhwat para ummahat para jomblowati ya, hendaknya berusaha mengumpulkan sifat-sifat Maryam yang pertama adalah al-iffah benar-benar menjaga diri jangan suka cengengesan sama laki-laki ya ya apalagi kalau sudah punya suami silakan cengengesan sama suami ya sama lelaki lain enggak ya kita adalah milik suami maka hadiahkan senyuman kelembutan ya kepada suami adapun kepada yang lain biasa-biasa aja ya ya jangan kemudian berteman dengan lelaki baik di Facebook maupun Instagram baik Twitter enggak perlu ya. Tidak perlu kalau ingin punya iffah, sudah. Tidak perlu punya hubungan sama laki-laki siapapun. Kecuali ada hubungan yang bermanfaat. Entah bisnis, entah apa kek. Ya. Atau kerabat. Kalau tidak, tidak perlu. Ya, ada lelaki minta pertemanan, maaf. Tutup, jangan terima. Kalau anti benar-benar ingin memiliki sifat apa? Iffah. Ya. Sebagaimana Maryam. Kemudian uh, yang kedua membenarkan wasaddaqat bikalimati rabbiha senantiasa membenarkan firman Allah Subhanahu wa taala hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kalau nabi perintahkan Allah perintahkan maka kerjakan paling tidak membenarkan jangan ditentang ya karena mungkin dalam aturan-aturan misalnya nabi melarang begini melarang begini sementara wanita punya hobi begini begini bertentangan dengan hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia tunduk kepada berita-berita dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia benarkan bahawa ini semua dari Allah Subhanahu Wa Taala maka harus saya jalankan. Yang ketiga adalah wakannat min al qanitin adalah wanita yang taat, wanita yang ingin memiliki sifat seperti Maryam atau meniru sifat Maryam adalah taat beribadah. Bandingkan waktu kita untuk medsos dengan waktu kita untuk baca Quran, waktu kita untuk menelaah buku-buku agama, waktu kita untuk meraja Al-Quran, waktu kita untuk berzikir, kita bisa membandingkan diri kita. Berapa lama kita baca Al-Quran? Apakah kita betah untuk zikir pagi petang? Ya. Apakah kita betah untuk solat Qobliya dan Ba'diyah Ataukah kita lewati hari-hari dengan sifat malas-malasan? Ya, solat ya, tidak solat kecuali hampir habis waktunya. Solat subuh menjelang matahari terbit. Ya, solat Duhur menjelang asar, solat asar menjelang apa? Matahari tenggelam salat isya menjelang subuh ya. Kau beli dan mbak dia lewat ya. Kau beli dan mbak dia lewat ya. Sementara jadwal sinetron tidak pernah ketinggalan ya. Jadwal berita-berita artis selalu mengikuti ya. Artis pertama, artis kedua ya. Beritanya begini, beritanya begitu, artis ketemu artis ya. Berita-berita tukang maksiat kita ikuti ya. ya. Kemudian berita artisnya sehingga waktu kita terbuang-buang. Ya. Seperti saya katakan, sebagian wanita, masya Allah, ya. suami orang meninggal dia menangis, suaminya masih hidup dia omelin ya. Sebagian wanita begitu, ya. Dengar suami orang meninggal nangis ikut nangis sedih, suami yang masih hidup <laughs> dia omelin ya. Jangan demikian. Ibu ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadilah wanita yang minal konitat, ya, yaitu sabar dalam beribadah. Ibadah butuh kesabaran. Nuntut ilmu butuh kesabaran. Tahsin Quran butuh kesabaran. Ya, mencatat pelajaran butuh kesabaran. Ya, kemudian solat malam butuh kesabaran. Ibu ibu kita ini waktu cepat habis. Ibu ibu sebagian ibu sudah tua, sebagian sudah peot. Ya, e, uh, sebagian sudah mulai ompong ya macam-macam kita enggak tahu kapan kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala sebagian sudah sakit-sakitan terus waktu kita habis buat medsos ya. buat pertemanan yang kebanyakan grup-grup kebanyakan ya terus kapan kita mau bertemu dengan apa yang mau kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala ya. yang kita bawa adalah amal soleh berbakti kepada orang tua, berbakti kepada suami, ngurusin anak-anak itu amal soleh Wal baqiyatus shalihat. Ya, amal soleh amal bakiat yang tersisa. Adapun kecantikan akan pudar. Ya. Adapun kesegaran tubuh akan pudar, semuanya akan peot ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi saya ingatkan kepada ibu-ibu sekalian, kepada kita juga para suami, jangan sampai kita terpedaya. Kita enggak tahu kapan dipanggil Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya kita manfaatkan waktu menjadi qanitin. Tayib. Ini tentang Maryam binti Imran, yang kedua Asia, ...Imra'atu Firaun. Datang <coughs> uh, dua ayat bercerita tentang Imra'atu Firaun. Yang pertama firman Allah, "Faltaqathu alu Firauna, yakuna lahum aduan wa hazanan." Ya, tatkala Nabi Musa alaihi salam dilepaskan oleh ibunya, ya. Dilepaskan oleh ibunya di Sungai Nil, ya. Dengan penuh kesedihan, ketakutan, khawatir anaknya tenggelam, khawatir entah diambil siapa, ya. Tiba-tiba diambil oleh istrinya Firaun. Ada khilaf siapa yang mengambilnya? Ada yang mengatakan istrinya Firaun sendiri lagi duduk-duduk kebetulan Sungai Nil melewati kerajaan Firaun. Ya, dan Allah mentakdirkan istrinya Firaun tidak punya anak, Asia tidak punya anak. Maka dia dikejauh dia melihat ada seperti apa namanya? E, keranjang yang lewat di tengah sungai Nil maka dia mengambil. Ada yang mengatakan pembantunya, ada yang mengatakan siapanya. Intinya sampailah Musa di hadapan dia. Kemudian tatkala dibuka, kemudian dia langsung jatuh cinta kepada Nabi Musa alaihissalam. Allah mengatakan wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Kami lemparkan rasa cinta kepada dirimu wahai Musa. Ada yang mengatakan yaitu orang yang melihat Musa semuanya sayang sama Musa. Ya. Fir'aun pun tadinya benci akhirnya sayang sama Musa ya ingin bunuh ini anak Bani Israel la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw natakhidahu walada kata istrinya jangan kau bunuh anak ini bisa jadi bermanfaat bagi kita atau kita jadikan anak anak angkat inilah Asia Imratu Firaun yang kemudian memelihara siapa Nabi Musa kemudian dijadikan anak angkat untuk tinggal di kerajaan Firaun ini berita pertama dan berita yang panjang dan Israeliat yang tidak tahu sanatnya, ujung panggalnya, sahih atau tidak, Allah alam bisawab. Ya. Kemudian berita yang kedua tentang istrinya Maryam, istrinya Fir'aun, yaitu dalam akhir surat <tuh> Tahrim kata Allah Subhanahu Wa Taala, Wa "Wadzharab Allahu mithalan lil ladin amanum rata ra Fir'aun, idqalat Rabbi binili aindaka baitan fil jannah, wanajini min Fir'aun wa amalihi wanajini min al kaumil zalimin." Kata Allah Subhanahu wa taala Allah membuat perumpamaan kepada orang-orang beriman tentang istrinya Firaun yaitu Asia bintu Muzahim. Id qalat tatkala istrinya Firaun berdoa, "Rabbi binili indaka baitan fil jannah. Ya Rabbku bangunkanlah di sisimu istana di surga. Wa najini min fir'auna wa amali. Selamatkanlah aku dari Firaun dan selamatkanlah aku dari amal buruknya ya. Wa najini minal qaumidh dhalimin dan selamatkanlah dari orang-orang yang zalim." Inilah kisah yang singkat dari Asiyah bintu Muzahim. Ya. sebagian ulama mengatakan awalnya dia menyembunyikan imannya, dia sudah beriman sama Nabi Musa, namun di penghujungnya ternyata dia ketahuan imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika imannya diketahui oleh Firaun, tentu hal yang sangat memalukan bagi Firaun. Dia selama ini menyerukan dia sebagai Tuhan, memaksa orang mengakui dia sebagai Tuhan. Ternyata istrinya, teman tidurnya, ternyata beriman kepada Tuhannya Musa. Ini hal yang sangat memalukan bagi bagi Firaun. Tidak ada jalan lain. Dikasih dua pilihan kepada Asia. Pertama dihukum mati atau bukan yang pertama adalah diberikan ya kufur kepada Nabi Musa sehingga mendapatkan istana di dunia, tetap menjadi permaisuri yang dihormati oleh rakyat, ya, istrinya Firaun yang gagah perkasa, ya. yang luar biasa hebatnya, badannya gagah pandai ngomong dan yang lainnya. Siapa yang tidak bangga menjadi istri raja? Wong oh, jadi istri Pak Lura, Pak Lura saja bangga apalagi jadi istri apa? Raja. Ya. Istri raja semuanya nurut. Apalagi raja tersebut dianggap Tuhan oleh rakyatnya luar biasa. Kita seorang dia ada wanita jadi istri raja yang dimaki-maki sama rakyatnya saja bangga. Apalagi menjadi istri seorang raja yang semua rakyatnya tunduk dan menganggap dia sebagai apa? Tuhan. Tawaran dengan syarat kafir kepada Nabi Musa. Kalau tidak, maka dibunuh. Subhanallah. Berat, tetapi Asia bintu Muzahim memilih untuk dibunuh. Kemudian dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa hendaknya dihafal oleh kita semua terutama ibu-ibu, ya. Rabbi banili indaka baitan fil jannah dan ajarkan anak-anak putri-putri kita. Rabbi banili indaka baitan fil jannah. Ya Allah, bangunkanlah bagiku di sisimu, bangunkanlah di sisimu bagiku istana di surga. Kata para ulama, Asia bintu Muzahim memilih istana di surga daripada istana di dunia. Asia bintu Muzahim memilih istana di dunia di surga daripada istana di di dunia. Hendaknya ibu ibu demikian. Ya, pilihlah kenikmatan abadi di surga daripada kenikmatan sementara yang ada di atas muka bumi ini. Betapa banyak hal-hal yang menggoda ibu-ibu ingin beli ini, ingin beli anu, ingin punya ini, ingin punya anu. Ketahuilah bahwasanya itu hanyalah kenikmatan yang sangat sementara. Ya. Saya ingatkan kepada sebagian ibu-ibu, ya. -ibu. Apalagi di zaman sekarang sebagian ibu-ibu mungkin diberi kelebihan harta maka jangan sampai kemudian membeli barang-barang yang terlalu mahal yang menyangka dengan barang-barang tersebut akan naik derajatnya di mata masyarakat dan mungkin akan naik ya. tentu seorang tatkala memiliki tas yang murahan tidak sama dengan memiliki tas yang mahal ya. kalau memiliki tas mahal harganya 1 miliar ya apalagi apa namanya harganya bandrolnya belum dilepas ya semua orang lihat tuh satu miliar semua orang akan menghormati karena demikian manusia di zaman ini menjadikan barometer penghormatan dengan harta ini tidak bisa kita pungkiri apa yang dijadikan barometer oleh orang-orang untuk menghormati orang lain dengan hartanya jabatannya hartanya tapi hati-hati jika seorang wanita kemudian membeli barang yang terlalu mahal ratusan juta, puluhan juta, satu miliar Kemudian menjadikan dirinya menjadi angkuh musibah. Ya. Sudah ada contoh orang-orang disiksa oleh Allah karena keangkuhan. Contohnya Korun, fakhasaf nabihi wabidarihil arq. Kami benamkan dia. Ya. Fakharaja ala kaumih fi zinatih. Dia keluar dengan kekayaannya dengan bajunya yang mewah dengan emasnya yang mewah dengan budak-budaknya dengan kendaraannya yang dihiasi keluar menemui kaumnya dengan puncak-puncak kesombongan. Ya, apa yang Allah katakan? Fa khasaf bihi wa ard. Kami benamkan dia dan seluruh hartanya dalam bumi. Kenapa? Karena sombong dengan perhiasan dia yang dia ini miliki. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, bainal rajulu ya, ya, yamsi wa alaihi hullatan ya, bihima. Tatkala seorang sedang berjalan, dia pakai dua gaun yang indah laki-laki izar sarung yang indah rida yang indah dan dia sombong dengan bajunya tersebut saya ingin sampaikan apa maksudnya orang bisa sombong terkadang gara-gara baju ibu hati-hati ibu, ibu ya ini baju saya ini mereknya ini ya eh di belakang mereknya dengan niat untuk sombong dan angkuh ini bahaya ibu-ibu ini penyakit yang paling dibenci oleh Allah sombong ya dan itu bisa sombong. Kita menginginkan istana di dunia istana tersebut apakah dengan tas dengan kemewahan di dunia kita lupa dengan kemewahan di akhirat maka tatkala laki ini sedang berjalan dengan dua gaun yang indah kemudian dia sombong maka Allah membenamkan dia dalam bumi ya fahuwa yatajal jalu fiha maka dia pun digoyangkan oleh Allah dalam bumi sampai hari kiamat kala hukuman bagi orang yang yang sombong bisa jadi anti dengan baju anti yang mewah. Saya bukan melarang pakai baju bagus, tidak apa-apa. Tapi atur hati. Jangan sampai dengan kemewahan yang kita miliki kemudian kita jadi sombong. Allah suka kata Nabi saw. Ida ataka Allahu malan fal yuro atharu nikmatihi alik. Kata Allah jika Allah berikan kau harta maka tampakkanlah dampak dari anugerah yang Allah berikan kepada engkau. Kita kaya tidak ada masalah, mobil bagus tidak ada masalah, baju bagus tidak ada masalah. Tapi jangan sampai derajat israf berlebih-lebihan dan khuyala dan sombong. Kalau ternyata kita rasa bahwasanya barang yang kita pakai ini mengantarkan kita kepada kesombongan, buang itu barang. Kalau enggak kasih saya yang saya jual ini, ya. Berarti kita ini enggak kuat hatinya. Saya bilang ada orang pernah sombong gara-gara bajunya. Dan itu mungkin menimpa ibu-ibu dan dibenamkan dalam bumi. Ada orang sombong kalau baju saja bisa bikin sombong apalagi tas dengan harganya sekian-sekian. Ya. Dengan kendaraan bisa sombong, dengan apa saja bisa sombong? Allah tidak suka sombong dengan berbagai macam wasilahnya. Namanya sombong Allah tidak tidak suka. Jangan sampai kita terpedaya dengan keistimewaan dunia sehingga kita meninggalkan istana di akhirat. Lihatlah bagaimana Asia bintu Musaim. Saya ulangi. Jangan sampai anti ingin tinggi di hadapan orang-orang dengan kemewahan tetapi di mata Allah hina sehina-hinanya. Kenapa? Karena kesombongan keluar dengan tas yang mewah dengan baju yang mewah kemudian dengan merasa bangga tapi di mata Allah anti wanita paling hina. Kenapa? Karena ada kecongkakan, sombong dalam diri. Jadilah seperti Asia bintu Muzahim yang berdoa, "Robbi binilayya indaka baitan fil jannah." Ya Allah bangunkanlah bagiku istana di surga. Istana Firaun dia tolak di depan mata. Jadi raja, istri raja yang dianggap Tuhan oleh rakyatnya. Pilihan kalau ingin dunia luar biasa. Tapi dia memilih lebih baik meninggal, lebih baik wafat, mendapat istana di surga daripada istananya Fir'aun. Dan dia berdoa, <tell> Rabbi binili indaka ya Allah, bangunkanlah di sisi, bangunkanlah bagiku di sisimu istana. Dia mendahulukan di sisi Allah daripada istana. Karena kalau berada di sisi Allah, meskipun tanpa istana adalah kebahagiaan, Apalagi disertai dengan apa istana. Seorang berusaha mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala hidup di dunia penuh dengan cobaan. Jangan terpedaya dengan kemewahan hidup. Jangan terlalu banyak nonton berita artis. Ya. Akhirnya pingin gaya gaya hidup seperti artis. Padahal suami cuma sales doang. Ya. Kasihan suaminya. Ya. Karena apa yang kita tonton, apa yang kita lihat akan mempengaruhi gaya hidup kita, mau tidak mau. Teman kalau salah bergaul akan pengaruhi gaya hidup seseorang. Baik. Wanita berikutnya lanjut kan? Tadi ada yang bilang dhaif selesai ya. <laughs> wanita berikutnya adalah Aisyah ha radhiyallahu taala anha ya. Nanti nonton aja di YouTube ya, kayaknya ada ceramah tentang apa? Aisyah ha radhiyallahu taala anha. Tapi intinya dia adalah wanita yang salehah, di antara keistimewaan Aisyah dibandingkan istri-istri yang lain dia adalah penuntut ilmu yang luar biasa. Hafizah, dia menghapal apa yang tidak dihafal oleh istri-istri Nabi yang yang lain. Dan dia berfatwa, ya, orang-orang tahu dia adalah seorang wanita yang faqihah. Sehingga para sahabat, jangankan para ibu-ibu, para sahabat kalau mereka khilaf, terkadang mereka pergi kepada Aisyah radhiyallahu taala anha karena mereka tahu ilmu Aisyah yang sangat sangat luas. Jadi para wanita ya, selain rajin beribadah, jangan lupa juga rajin untuk apa? Ilmu, rajin untuk ilmu. Karena ilmu adalah ibadah tersendiri ibadah yang mulia. Kalau hadir maka dicatat dan berusaha diamalkan. Ibu yang dirahmati oleh Subhanahu wa taala. Apa yang saya sampaikan tadi dicatat ya. Kalau bisa dicatat dalam apa? Hati ya. Ya, biar tidak dilupakan dan diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Lihatlah Aisyah radhiyallahu taala memiliki banyak keutamaan tentunya perlu kajian khusus, saya pernah mengisi kajian satu setengah jam ya atau dua jam tentang Khadijah radhiyallahu taala anha dan mungkin saya ulangi lagi di sini. Kemudian di antaranya adalah Khadijah radhiyallahu taala anha ya. Ini cerita yang paling disukai oleh bapak-bapak ya. Karena di antara sifat utama Khadijah adalah sangat taat kepada siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menikah dengan Khadijah usia pernikahan mereka 25 tahun. Tetapi Khadijah memberikan segala yang dia miliki untuk Rasulullah sallallahu alaihi Wasalam kata Nabi saw. bi idka farobian nas Khadijah beriman kepadaku. Tatkala orang-orang semua kafir kepadaku. Wasad dakotni dan dia membenarkan aku idkat zabit biana. Tatkala orang-orang semua mendustakan aku. Wawasat nabi malihah dan dia tolong aku dengan hartanya. Semua hartanya dia berikan kepadaku untuk dakwah. Itulah Khadijah radhiyallahu taala. Dialah orang pertama yang masuk Islam. Lebih pertama daripada Abu Bakar, lebih pertama daripada Ali bin Abi Thalib, lebih pertama daripada Zaid bin Harithah. Orang pertama mutlak yang pertama masuk Islam sebelum Waraqah bin Auf adalah Khadijah radhiyallahu taala. Sampai para ulama para ulama mengatakan dia yang pertama kali sanal Islami sunnatan hasanah. Dia yang pertama kali mencontohkan bagaimana masuk Islam. Semua sehingga semua orang yang masuk Islam setelah Khadijah pahala yangalir kepada siapa? Khadijah, Karena dia yang pertama kali mencontohkan. Khadijah radhiyallahu taala anha. Maka suatu hari datang Jibril Alaihissalam, salam ketemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kemudian Jibril berkata, "Ya Muhammad, hadi Khadijah qad atadaka ma'aha ina'un fihi ta'amun au idamun au syarabun." Kata Jibril, wahai Rasulullah, sungguhnya Khadijah sekarang sedang datang menuju engkau. Dia membawa sebuah sebuah bejana isinya makanan atau minuman atau idam kaldu. Ya. Faidahia <tong> atatka. Kalau dia datang kepada engkau, wahai Rasulullah, ya, maka sampaikanlah salam min Rabbiha. Sampaikanlah bahasnya Allah mengirim salam kepadanya. Wa minni dan juga salam dariku. Bayangkan seorang wanita dikirim salam oleh siapa? Allah subhanahu ya. wa ta'ala. Orang kita dikirim salam sama Pak Lurah saja senang. Apalagi artis kirim salam wah senang. Ini Allah subhanahu wa ta'ala kirim salam. Berarti Allah punya perhatian khusus kepada Khadijah. Ya. Kemudian salam dari Jibril alaih ya. salam. Wabashirha dan beri kabar gembira kepada dia bi baitin fil jannah dengan istana di surga. Min... Uh, dari suatu apa, mutiara raksasa ya, yang kata Nabi saw atau ke Jibril as la sahabu fiha ya, wala nasab tidak ada hiruk pikuk di situ dan tidak ada keletihan. Sebenarnya mengatakan kenapa Khadijah diberi balasan surga seperti itu? Tidak ada hiruk pikuknya dan tidak ada keletihannya karena selama di dunia dia mengurusi anak-anak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan luar biasa sehingga Nabi bisa konsentrasi untuk berdakwah. Khadijah tidak ingin suaminya disibukkan untuk mengurus anak-anaknya karena suaminya sudah menghadapi ujian berat di luar sana. Sehingga dia bersusah payah mengurusi anak-anaknya, tidak pernah mengeluh kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya maka dia diberi surga yang tidak ada keletihan lagi. Walasahok tidak ada huruk pikuk karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menikah bersama Khadijah 25 tahun tidak pernah Khadijah mengangkat suaranya sekalipun. Jadi ini adalah hal yang sangat luar biasa. Ya. Maka ibu-ibu ya, tentu mau jadi Khadijah mungkin mustahil ya. Tetapi ya, tetapi berusaha ya, berusaha ya. Jangan suka angkat apa suara senangkan hati suami ya. Bagaimana lain suami dengan sebaik-baiknya ya agar suami ya bisa bahagia dan bisa menjalankan tugas dan aktivitasnya dengan uh, dengan baik ya. Semoga ibu-ibu bisa menjadi seperti Khadijah radhiyallahu taala anha ya. Amin ya rabbal alamin ya. Tapi terus latihan ya. Jangan cuma doa doang ya, latihan. Latihan. Gimana cari ibu-ibu misalnya gini saya cari ibu ya. cari ibu-ibu biar tidak suka angkat suara sama suami. Misalnya mengangkat suara, suami bikin jengkel nih. Oh, oh ada Tutup. <laughs> Jangan nggak suara, tenang sabar. Latihan itu latihan. Mas, kenapa? Tidak apa-apa, mas. Gitu. Jadi perlu latihan. Kalau enggak latihan, ibu enggak bakalan bisa. Kata Nabi SAW, Mamanya itu sabar, Barang saya berusaha bersabar, maka Allah akan jadikan dia penyabar. Bisa berubah, enggak mungkin enggak berubah. Bisa berubah. Kalau berniat untuk berubah. Kalau enggak niat sejak awal, enggak bakalan berubah. Kalau tidak latihan, tidak bakalan berubah. Harus latihan. Harus latihan. Kalau suami menjengkelkan, jangan teriak-teriak. Nanti sudah tenang baru nasihati mas. Mas tadi sangat menjengkelkan. Kenapa sayang? Mas tadi begini pelan-pelan aja, nggak usah teriak-teriak. Ya, saya teriak-teriak. Ya, latih diri. Ya. Sudah ibu, ibu ya. Saya butuh latihan ya setelah ini. Harus setelah ini harus latihan supaya tidak angkat suara, biar dapat istana di di surga. Ibu, ibu saya sering sampaikan. Taat kepada suami itu ibadah yang agung. Bukan cuma baca Quran, bukan cuma salat malam, bukan cuma sedekah, bukan cuma ikut pengajian, bukan cuma layani ustaz, kasih makan ini makan anu, enggak. Ya, taat kepada suami, layani suami itu ibadah yang agung. Bahkan para ulama mengatakan jika seorang sudah menikah, maka baktinya kepada orang tuanya berpindah kepada suaminya. Dia lebih utama berbakti kepada suaminya daripada berbakti kepada kedua orang tuanya. Ada pun hikmahnya di pembahasan tersendiri. Intinya demikian. Maka seorang wanita kalau dia berbakti kepada ayah dan ibunya, dia merasa dapat pahala. Kalau dia merendahkan suaranya di hadapan ayah dan ibunya, dia merasa berpahala. Maka hendaknya dia hadirkan perasaan tersebut tatkala di hadapan suaminya. Suami ibu adalah pintu surga. Manfaatkan pintu sebaik-baiknya. Railah istana tertinggi di surga, ya. dengan berbakti kepada suami. Tahan diri. Kalau emosi tahan diri. Kalau ada keperluan tidak dipenuhi maka ngomong dengan suami dengan baik-baik, lembut-lembut, pelan-pelan ya. Jangan hanya lembut kalau sama Gojek baru lembut, ya. Mas, pesan ini, Mas, ya. Mas, bisa antar ini, Mas, ya. Sama tukang bakso lembut, ya. Mas, tambah lagi satu mangkok, Mas, ya. Kalau sama suami tidak. Ambil itu tuh, ambil ini tuh, ambil ini tuh. Enggak ah, boleh. Jangan-jangan suaminya berangan-angan jadi tukang bakso, ya. Baik. Uh, demikian saja kajian kita. Sekali lagi semoga Ibu menjadi wanita-wanita yang salehah ya. Hidup dunia ini penuh ujian, terkadang seorang wanita diuji dengan suaminya yang banyak nuntut padahal tidak punya kemampuan ya. Ibu harus bersabar ya. Bekerja sama dengan suami dalam mendidik anak, dalam beribadah sampai Allah mengabadikan pertemuan kita dengan istri kita di surganya kelak. Amin ya rabbal alamin.